Gimba jest, kragel jest, nos zatkany z kuli rymy jest. Ciap! Witam serdecznie, to ja, jak można się kapnąć, Mikołaj. Z góry przepraszam za to, jak brzmię, ale w zasadzie od wczoraj mam łeb taki, jak to się sam godo, łeb jak sklep i po prostu mniej więcej w tych tu częściach ciała we mnie jest tyle ropy, że jakby o tym się dowiedziały Stany Zjednoczone, to pewnie już miałbym tutaj misję pokojową i Abramsy wjeżdżałyby mi do nosa, no ale cóż, no trudno, no nie może mnie to powstrzymać przed moim YouTube'owym obowiązkiem, a dzisiaj tak trochę oryginalniej niż zwykle, może trochę mniej głupot, trochę bardziej poważnie i trochę tak bardziej dotkniemy tematu, którego w zasadzie wcześniej nie dotykałem, czyli literatura. Mało tego było. Nie byle jaka literatura, ale literatura tematycznie związana właśnie ze Śląskiem, z Górnym Śląskiem, ale nie tylko. I co ja czytam, co mogę polecić ludziom, którzy są w tym temacie jakoś zainteresowani i ludziom, którzy mają w tym temacie już jakąś wiedzę, a chcieliby ją pogłębić. Na pewno wielu z was rozpozna niektóre tytuły, a niektórych może nie rozpozna, także bardzo się już cieszę, że będę mógł wam coś nowego trochę takiego przybliżyć. I od czego chciałem zacząć? Na początku mam tutaj, może nie jest to literatura w sensie stricte, jest to magazyn Czasy Pismo. Czy to widać dobrze? Prawdopodobnie tak. Magazyn Czasy Pismo, magazyn o historii Górnego Śląska, ale nie tylko. Jest to takiego swojego rodzaju historia tutaj Górnego Śląska, ta historia starsza oraz ta najnowsza, powojenna, czasy komuny, czasy dzisiejsze, połączone z takimi przeplatanymi motywami mniej historycznymi, ale skupiającymi się na postaciach związanymi tutaj akurat w tym magazynie, bo ja mam tylko jeden numer, to jest pismo bardzo tanie, bo to kosztuje 11 zł, w tym 5% podatku VAT. A jest tutaj naprawdę dużo czytania, jest to bardzo fajna lektura, także polecam. I właśnie są tam też zaprezentowane życiorysy i losy postaci związanych z muzyką. Z muzyką postaci związanych tutaj z terenem właśnie Górnego Śląska. Co mamy dalej? Ale chciałem wam pokazać moje znalezisko. W zasadzie znalezisko mojej mamy, która sznupiąc po antykwariatach wynalazła taki skarb. To jest... Nie wiem w sumie jak to nazwać. Jest to książka, która nazywa się Śląski Kogel-Mogel, czyli wybór karykatur, satyr i dowcipów politycznych oraz takie sobie głównie z okresu powstań śląskich. Książka wydana w 1982 roku. Tutaj z tyłu widnieje jeszcze cena 180 zł, także jeszcze stara waluta. I to jest naprawdę, to udało się kupić za jakieś śmieszne pieniądze, chyba za 5 czy 6 zł. A to są głównie takie, może uda mi się wam coś tutaj pokazać. O, są to głównie z okresu powstań śląskich, satyryczne rysunki oraz jakieś takie plakaty propagandowe właśnie z tego okresu z lat 1919-1921, także jakby komuś się to udało zdobyć, to serdecznie polecam, bo nie jest to coś, co znaleźć łatwo, ale za takie małe pieniądze to jest naprawdę no kawałek tej naszej tutaj górnośląskiej właśnie historii z okresu plebiscytowego oraz okresu powstań. Teraz coś z generalnie nowych piśmideł, czyli tłumaczenia znanych wszystkim, myślę, bajek. Tutaj w tym akurat przypadku są to najpiękniejsze wierszowanki dla dziecek, bajki Juliana Tuwima, jak Lokomotywa na przykład, przetuplikowane na śląsko-gotka przez, myślę, Ślązakom, a może nie tylko, znaną dość postać, czyli Marka Szołtyska. I to jest naprawdę bardzo fajna robota, bardzo ładnie jest to wydane. Może uda wam się coś pokazać. O! Także, jak ktoś nie zna, z tego jest cała seria. To akurat są bajki Tuwima, ale wiem, że też w tym momencie do zdobycia są już bodajże bajki Brzechwy. Także coś dla najmłodszych Ślązoków, ale nie tylko, jako ciekawostka, bo robota z duplikowaniem, czyli z tłumaczeniem tutaj jest zrobiona naprawdę profesjonalnie, a jednocześnie jest to zapisane w taki sposób, z taką pisownią i gramatyką, że każdy, nie tylko dla Ślązaków, ale dla wszystkich powinno być to jak najbardziej
czytelne. I co tutaj mam jeszcze? No to już jest klasyka. To myślę, że każdy Hanys, a może nie tylko zna, czyli Stanisława Ligonia, Bery i Bojki Śląskie. Myślę, że to jest książka generalnie, którą większość Ślązaków jak nie posiada, to na pewno zna. Cena jeszcze 220 zł, czyli zbiór takich właśnie śmiesznych opowiadań czy anegdot, wiców, jak to się sam godo, czyli żartów napisanych przez właśnie Stanisława Ligonia, bardzo znaną polską postać. Myślę, że w większości śląskich miast znajduje się ulica Ligonia. Może przeczytam wam coś, jakąś krótką taką, krótki jakiś ausdruck czy coś takiego. O, także uwaga. Jakiś pijany na drodze kolebie się mocno, z jednej strony na drugą. Naroz sztuchnął jakiegoś przechodnia. Cóż to pieroński łoży roku, ślepyś czy co? Nie widzisz ludzi? To dźwidza, pieronie. Nawet tuplowanie, zamiast złonych jednych toch widział dwóch. To cóż, toście mnie nie potrzebowali tyrpać? No toć, ale chciał przeca pierona przejść między wami. No i generalnie tego typu żarty, wice, bery, bojki śląskie, to myślę dla każdego człowieka zainteresowanego tematyką, historią i tutaj związanym z tym klimatem Górnego Śląska pozycja jak najbardziej obowiązkowa do wyrwania za małe pieniądze na Allegro na przykład, ja tą swoją nabyłem, czy też na jakichś takich różnego rodzaju, jak to się sam go do szaberplacach, targach i tak dalej. I tutaj mogę się poasić wam moim mikołajkowym prezentem, czyli dwa wspaniałe dzieła, myślę, znanego nie tylko Ślązakom, ale i nie tylko w Polsce i w Europie, ale i na całym świecie, Janosza, czyli chyba już znany naprawdę na całej ziemi górnośląskiej, nie tylko w formie pisanej, ale i w wersji przedstawionej na deskach teatru. Dobry Pan Bóg z gliny, czyli Holonek, którego już miałem przyjemność czytać, jak i widzieć sztukę teatralną, którą bardzo polecam, która bardzo często odgrywana jest w teatrze m.in. Kores w Katowicach, w reżyserii, o ile się nie mylę, pana Mirosława Najnerta we współpracy z Robertem Talarczykiem. Także pozycja, tak samo jak Bery i Bojki, według mnie obowiązkowa, czyli historia po prostu górnośląskiej rodziny przed wojną, w trakcie II wojny, po wojnie, jak to wyglądały, nie bez takiego jakiegoś zadęcia, idealizacji, jakiegoś wielkiego patriotyzmu czy czegoś takiego, po prostu losy normalnych ludzi z ich wadami, przywarami, z typowym takim często, jakby to powiedzieć, rubasznym, trochę wulgarnym szczególnie pewnie dla ludzi spoza Śląska, tym takim śląskim, ciężkim, tłustym humorem, ale napisany naprawdę bardzo fajnym, takim lekkim, przystępnym językiem. Także bardzo polecam zarówno tą książkę, jak i właśnie performance teatralny, który można znaleźć bodaj gdzieś na chomiku i na internetach, czy coś takiego. Nie wiem, w sumie wolno mi mówić coś takiego, żeby szukać na chomiku jakichś tych filmów? To jest legalne w ogóle? To jakby co, to nie polecam, ale jak wpiszecie w internetach, to myślę, że znajdziecie. I druga książka, którą otrzymałem, czyli Szczęśliwy, kto poznał Chydlaka. Tej książki szczerze mówiąc nie znam. To jest kolejna z historii tutaj w klimatach górnośląskich. Mam nadzieję, że w końcu wygospodaruję tyle czasu, bo ostatnio bardzo krucho z tym jest u mnie, abym mógł się z tym zapoznać. Także no, to by było w sumie tyle w temacie literatury, tej w klimatach ogólno, że tak powiem, śląskich, szczególnie górnośląskich, i bardzo jestem ciekaw, czy ilu z was kojarzy któreś z tych tutaj przedstawionych przeze mnie książek, czy też piśmideł generalnie. I generalnie, czy wy czytacie? Czy czytacie dużo? Czy lubicie czytać? Czy macie czas na czytanie? Co czytaliście ostatnio? Co jest waszym jakimś takim konikiem? Czy może, nie wiem, czytacie Grę o Tron? Albo lubicie czytać te świństwa o tych tam twarzach Greya? Czy takie, no, ciekawe. Zachęcam do dyskusji bardzo w komentarzach. I tak słowem kończącym, jeszcze raz przepraszam za jakość mojego audio, ale no, jak to się sam godo, tubera nie wybiera. Także pilnujcie się, bo na placu już ostatnio ziemi fest, ubierajcie się ciepło, mycka,
szol, jakla, switer, ciepłe galoty, jakieś fuzekle, spodnioki, grube szczewiki, jakieś szuły, harboły, żeby wam po szwajach nie ciągło łodzola. No i co mogę powiedzieć? Tyle. Czymcie się, zapraszam na następne materiały, które mam nadzieję pojawią się w już niedługim czasie, który mam nadzieję wygospodaruję i cóż, to tyle. Czymcie się ciepło, ciepło w sensie stricte, w taką porę to się przyda.